Nyob zoo nawb kuv ib tsoom me phooj ywg saum huab saum cua. No tau ob peb hnub no es kuv niam tsis khoom los piav pem li thiab. Kuv twb tsis tau los piav pem rau sawv daws li thiab os. Kuv tsis tau los ntsib kuv ib tsoom me phooj ywg li os. No kuj nco sawv daws kawg nawb. Kuj nco sawv daws kawg thov txim ntau ntau. Hnub no kuv yuav los rov qab los piav ob peb zaj, ob peb los me sab sij huam rau peb mloog os. Ua li kuv hais rau nej os, dab tsi los yuav yog yus kawm thiab yus xyaum xwb. Yus xyaum ua ntej, zoo thiab tsis zoo los yus thiaj li paub hloov yus tus kheej. Yus thiaj li paub hloov mus ua lwm hais kom rau qhov zoo. Yus sawv tom hav nyom los ua xwb ces yus niag laus thiab ces yus twb tsis muaj hlwb thiab ces no yus twb ua tsis tau zoo li thiab mog. Hais los hais tsis tau zoo, twb tsis txawj hais thiab. Ces thov sawv daws zam lub txim ntau na mog. Yav ntuj thaum ub, kuv rov qab los piav kuv zaj me neej neeg, kuv lub me neej, kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob. Lub me neej peb tawg tsov tawg rog, es peb niam mus nyob rau puag pem lub me hav Naj Yees. Tsam no los piav txog kuj yeej tseem nco tej niam tej txiv kawg cov me phooj ywg. Yus niam yus txiv nim coj yus mus khiav tsov khiav rog, mus nkaum tshav nkaum nag, mus nkaum rau me qab zeb qab ca. Mas tsam no muab xav los txog yus tseem nco tej niam tej txiv kawg. Nyob nyob yus niam mus txog tej me toj roob hauv pes, yus niam xav tau hais tias, ab, yav ntuj thaum ub cas kuv txiv niam coj peb mus nkaum qhov no rau qhov no, niam coj peb mus nkaum lub me qab tsuas no, es coj khiav mus rau lub me kwj ha no. Yus tseem nco tas siab cov phooj ywg. Yus tseem nco yus niam yus txiv lawv tej me kev nrhiav noj nrhiav haus tshaj plaws li. Peb niam mus nyob rau puag pem lub me hav Naj Yees, peb tshaib tshaib plab es kuv txiv lawv niam tuaj mus hlais Hmoob xam xauj cov nplej rau nraum hav xam xauj no. Ces kuv txiv lawv tuaj mus pw tau ob hmo ces lawv los kuv txiv thiab kuv txiv ib tug tij laug khiav los txog ces tshuav ib tug tij laug tsis pom los lauj. Ces tsis pom los ces kuv txiv lawv nyuaj nyuaj siab ces kuv txiv lawv thiaj rov qab tuaj mus nrhiav ces, ces kuv txiv tuaj mus nrhiav ces nrhiav nrhiav tau ces kuv txiv tus me tij laug ntawd ces Nyab Laj muab tua tuag ces kuv txiv lawv thiaj li mus muab kwv los, muab kwv los rau pem hav Naj Yees ces, ab, lub me sij hawm ntawd mas tshaib tshaib plab, yus niam ua Hmoob tshiab Hmoob lig xwb, tshaib tshaib plab no. Kuv txiv lawv nim mus los txog mam li mus thov tej me kwv tij neej tsa, mam li los mus yuav, tus kam muag los muag, los yuav, tus ho hais tias pub no los kuj pub. Es lawv thiaj li ib leeg pub ib qho me pob kws los ua mov kuam tha peb tus me hlob ntawd. Peb tus me hlob ntawd hu ua me hlob Vam Nruas no. Nws txawj txawj ua neeb kawg, xyov yog nws cov qhua neeb tsis nyiam los cas es nkawd ob niam txiv tsis muaj me nyuam li. Ces nws tsis muaj me nyuam li, kuv txiv lawv thiaj li coj nws los ua dab ua qhua ob nyuag hmo xwb ces lawv muab nws faus cia ces peb ho khiav mus nyob rau tom lub me zos Dawm Kab Liab, muaj ib qho niag tom yuav luag txog tej nyuj qus kuj ho tsis tau txog thiab. Ntawm txoj me kev yuav ncaim mus rau hav tua nyuj ntawd. Ces peb thiaj li los mus nyob rau ntawm lub me dawm ntawd ces, ntawm lub me Dawm Kab Liab ntawd ces ua cas no muaj ib tug, muaj no lawv peb me txiv tub hu ua, tus yawg laus ntawd hu ua nim no yawm txiv Txoos Tuam Hmoob Vwj. Niag yawm txiv Txoos Tuam Hmoob Vwj lawv, peb tus hlob ntawd nyuam qhuav tuag tau tsis ntev kiag li. Ces ntshai thaum ntawd ces Nyab Laj yeej tuaj ze ze lawm ces, Nyab Laj yeej tuaj ze ze ces Nyab Laj yeej tuaj nyob rau nram Moos Cab nram no ces Nyab Laj yeej kheev vam zuj zus zuj zus zuj zus tuaj, caum sawv daws qab zuj zus zuj zus zuj zus tuaj li lawm. Ces Nyab Laj yeej tuaj caum sawv daws qab zuj zus tuaj ces tuaj txog rau nram lub me zos Roob Kub Hnyiab uas peb khiav los ntag ces Nyab Laj txawm tuaj nyob nrad ces ua cas peb tus me hlob ntawd tuag tau tsis ntev kiag, nyuam qhuav yog ib lub hlis xwb pom ces niag yawm txiv Toom Tuam Hmoob Vwj lawv tshaib plab ces tsis muaj dab tsi noj lauj. Ces txawm tias ab tsis muaj dab tsi noj ces rov qab mus nyiag nplej hlais tso no ces lawv peb me txiv tub txawm tuaj mus nyiag nplej hlais ces lawv tuaj mus hlais nplej hmo ntuj ces ua cas no lawv los pw tom hav zoov ces yog ntshe Nyab Laj yeej soj pom lawv lawm pob los yog ua cas li los xyov ntshe Nyab Laj yeej tuaj zov daim teb ntawd ua cas ces niag yawm txiv Txoos Tuam lawv txawm tuaj mus tau ob hmo ces muaj ib tug me tub, tus ntawd yog tus me tub ntsuag ces tus no yawm txiv Txoos Tuam ib tug me ntxhais ho tus me tub ntsuag ntawd nrog lawv tuaj mus thiab. Yawm txiv Txoos Tuam tus me vauv tuaj mus thiab ces lawv sawv daws tuaj mus hlais nplej ces Nyab Laj los muab tua ces lawv tuag tag nrho tshuav ib tug, lawv plaub leeg pom ces tuag tag tshuav ib tug ces thiaj li khiav dim ces thiaj nkag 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 los txog tsev ces thiaj los qhia lawv ces thiaj los qhia cov me Hmoob Vwj ces lawv ntshai ntshai ces lawv thiaj li thov thab ham, thov cov me uas nim no nws ho muaj riam muaj phom ces nrog lawv mus ces sawv daws thiaj mus kwv tau yawm txiv Txoos Tuam lawv cov me txiv tub ntawd coj los ua dab ua qhua ces peb nyob ntawm lub me zos Dawm Kab Liab ntawd ntshe tau ib me xyoo thiab ntag. Peb nyob tau ib me tog xyoo ces peb yeej nyob tau ib xyoos nkaus. Peb los ces cov Hmoob tab tom hlawv teb zom zaws, cov me pob kws daus twj qaib zom zaws ces xyoo ntawd peb nyob ib xyoos ces Hmoob tej me teb, tej me teb pob kws twb daj plhaub tag, Hmoob twb muab sau tag ces Nyab Laj mam li tuaj tua tom tej nyuag qus lawm ces Nyab Laj tuaj tua tom tej nyuag qus ces peb ntshai ces kuv txiv lawv peb thiaj khiav ntawd rov qab rau tom hav Naj Yees. Peb khiav rov qab rau tom hav Naj Yees ces xyov ua cas peb mus txog tod cov me Hmoob Naj Yees tod twb ho khiav tag li thiab lauj. Ces xyov cov me Hmoob hav Naj Yees tod ho khiav rau qhov twg tag li thiab ces tej me tsev ces phob xwb xuav cia xwb thiab ntag lauj. Ces peb txawm mus pw tau ib hmos. Peb mus pw tau ib hmos rau tom hav Naj Yees tod ces thaum ntawd ces kuv txiv lawv yeej npav hais tias lawv yuav tsis hlua li tso, lawv tso peb cov me niam tub poj niam me nyuam sawv daws hlua xwb tso, lawv tsis hlua li ntag. Lawv tsis hlua, lawv yuav khiav mus kom dhau rau sab ub no ces lawv yeej hais ntawd ces tiam sis kuv txiv lawv ho hais tias cia kuv txiv lawv pais pw ib hmos tim hav zoov tiv tas seb Nyab Laj tuaj li cas tso no ces lawv mus pw lawv ib hmos tim hav zoov ces cia peb cov me niam tub, cia cov laus laus thiab cov me tub me nyuam coob coob thiab cov me tub me nyuam me me thiab ces lawv yeej tseg tag nrho cov ntawd ces tso tseg tag nrho poj niam me nyuam ces tsis hais koj tus kuv tus li ces no lawv txawm muab tso tseg tag nrho ces lawv cov txiv neej khiav mus pw ib hmos tim hav zoov ces cas lawv mus pw ib hmos tid tiv tas no kuj ho tsis tau muaj, Nyab Laj kuj ho tsis tau tuaj txum hauv lub me hav Naj Yees, lub me zos hav Naj Yees ntawd li thiab ces tag kis lawv thiaj rov qab los. Ces kuv thaum ntawd kuv txiv nyuam qhuav muaj ib tug me tub xwb. Kuv txiv nyuam qhuav muaj kiag kuv tus me nus ntxawg tib tug tub ntawd xwb ces twb yug tau peb ob leeg ntxhais los peb leeg ntxhais ces mam ho yug tau tus me tub ntawd ces tus me tub ntawd, tus me tub ntawd kuv txiv hlub kawg ces cas me nyuam los me nyuam kuj txawj caum txiv thiab ces me nyuam hmo ntawd ces kuv txiv lawv pais pw tim hav zoov ces ua cas peb niag me tub ntawd cia li kub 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 taub hau ib hmo thiab lauj. Ces tag kis ces tej laus ntseeg hais tias nim no yog nws caum txiv, yog me nyuam caum txiv. Ces tag kis ces kuv txiv thiaj rov qab los, tsis muaj thab ham tuaj ces kuv txiv thiaj rov qab los ces kuv txiv thiaj tias nim no ntshai ntshai ces kom peb rov qab khiav lawm puag nram pob tsuas Pham Noom Iam. Peb thiaj rov qab khiav mus rau nram pob tsuas Pham Noom Iam ces ua cas peb mus nyob nyob nrad ces cas hmo ntawd tag kis ntawd kuv txiv los txog xwb cas kuv niag me nyuam nus ntawd cia li ho taub hau cia li laj kiag cia li ua si kiag thiab. Kuv txiv plhws plhws taub hau hais tias, me ntxawg, txhob kub taub hau lawm os mog. Nws txiv los peb xab maim thaum mas tsis paub hu ua phaub na. Ces nws txiv los coj nws nrog nws txiv mus es txhob kub taub hau nawb mog. Ces cia li rov qab laj kiag ua si luag ntxhawv ntxhi thiab ntag lauj. Ces kuv txiv thiaj muab peb coj khiav los mus nyob rau pog tim lub me roob Xam Xauj, luag tej laus thaum hu ua lub me tsua ntxeev tiaj, tim tsua ntxeev tiaj thiab ces peb thiaj li los mus nyob rau hauv ib lub niag qab tsuas, ib lub niag vaj zeb, los mus nyob rau hauv ib lub niag vaj loog zeb ces pob tsuas vij tag ob sab ces peb nyob kiag hauv lub vaj loog zeb hauv rau qhov tsua hauv. Ces peb muaj peb yig los xyov plaub yig, ces peb los nkaum rau hauv ces ua cas peb nyob nyob hauv no, peb tshaib plab lauj, ces peb thiaj li ho los mus nyiag khawb qos rau puag hauv hav Naj Xoj, hauv tus dej Naj Xoj uas los ntws los mus tshuam rau nim no tus me dej Naj Mub es los tshwm kiag ntawm hauv zos Naj Mub ntawd. Es tam sim no lawv ua npauj qha ntawd ces tus me hav Naj Xoj, lub me kwj ha hav Naj Xoj tob tob ntawd ces thaum ntawd peb nyob hauv lub me hav Naj Xoj hauv ces peb yeej cog cog tau me qos ntoo cia ces Tshuav tshuav me qub qos ntoo, tej me daim teb qub qos ntoo yeej tseem ntag yees ces peb thiaj los mus nyiag khawb cov qos hauv. Ces los mus ces khawb tau ces Hmoob mus khawb qos ces khawb tau ces yeej tsis pub mus ua ke li ces koj mus koj ib qho, kuv mus kuv ib qho ces mam li mus sib sau rau pem saum ib theem tsua. Mus sib sau rau saum ib theem niag tsua ces mam li rov qab los mus rau pem qhov tsua chaw nyob ces txom nyem tiag tiag. Tam sim mas peb cov nyob ntawd mas peb tsawg tsawg, peb ho tsis tau noj pob caus ntoo li os lawv hais. Cov me pais nyob saum phwv npiab, peb ho tsis tau noj pob caus ntoo, tsis tau noj me qos sab yaj thawj, peb ho tsis tau noj me qos npua, ces peb ho tsis tau noj tej ntawd. Ces peb tsuas yog tias peb npaj tau me mov kuam thiab peb ho mus khawb qos li ntawd los noj ces peb kuj noj tej me mov qos ntawd xwb ces peb kuj ho tsis tau noj me pob caus ntoo tej ntawd ces peb nyob tau ntshe yuav luag muaj, ntshe muaj ib lub hlis thiab rau saud thiab ces peb xav tias peb ho nyob ntev ntev rau ntawd ces tsam ho muaj Nyab Laj tuaj soj pom ces peb ho tshais chaw mus nyob lwm qhov. Thaum ntawd yus tseem yau yau ces yus yeej tsis paub hais tias nyob qhov twg rau qhov twg thiab mus qhov twg rau qhov twg no li ces yus tej niam tej txiv lawv tsuas tias peb tshais chaw no ces peb tshais chaw mus ib nyuag qhov ces no cov Nyab Laj nyob rau tim roob kub hnyiab ces thiaj pom. Yog ua cas lawv ho yuav pom peb thiab, lawv ho pom peb pab teev ncho thiab cas li. Ces lawv thiaj li hu xov tooj tuaj rau pem tej nyuj qus. Thaum ntawd mas cov neeg los luag Nyab Laj coob coob rau hauv lub me zos tej nyuj qus ces cov thab ham nram roob kub hnyiab nrad thiaj li hu xov tooj rau pem lub niag hav Naj Xoj ces thiaj li hu rau pem tej nyuj qus hais tias kom hais rau ib tsoom me niam txiv kwv tij Hmoob nyob rau pem tej nyuj qus pem seb leej twg tseem tshuav kwv tshuav tij, tshuav noj txheeb tshuav ze nyob rau tim lub me pob tsuas hav Naj Xauj tid no ces kom yeej meem tuaj mus tos los. Yog hais tias tsis tuaj tos ces no Nyab Laj tuaj txog ces ntshe yuav tu siab. Mas kom leej twg tshuav neej tshuav tsav tshuav kwv tshuav tij nyob tid ces kom yeej meem tuaj mus tos no ces no kuv txiv tus tij laug hu ua Nom Thoj no, peb tus hlob ntawd thiab peb tus hlob hu ua hlob Suav Lauj no. Kuv tus hlob Suav Lauj ntawd nyob tom thoob khu tod xwb, nyuam qhuav tuag tsaib no. Thaum es cov qhauv viv hav heev es nrov nrov rau ntawm moos cab moos om ntawm no, no sawv daws tseem ntshai ntshai ntawm no ces nyuam qhuav tuag rau thaum ntawd xwb ces nkawd ob kwv tij ntawd thiaj li sib yaum tuaj. Ces hlob Suav Lauj tus kwv uas hu ua Nyiaj Txos no thiab, ces kuv txiv thiab peb thiaj li, nkawd ob kwv tij ntawd thiaj li sib yaum tuaj ces thiaj li tuaj tos peb ces nkawd tuaj txog ntawm peb qhov chaw es lub vaj loog tsua no, peb nkaum qab tsua ntawd ces peb tsis nyob ntawd ces peb tshais chaw ces no tej chaw ntawd los tej chaw nyob chaw ncig ntawd los tej niam tej txiv yeej ib txwm nyob ib txwm ua noj ua haus, mus mus los los rau tej me toj roob hauv pes ntawd xwb ces peb tus hlob ntawd lawv thiaj li ho tuaj taug kev tawv tuaj rau puag pem peb qhov chaw tshiab ces peb nyuam qhuav mus ua tau tsev, peb nyuam qhuav mus nyob tau ob hmos ces no peb tus hlob ntawd thiaj li tuaj tos peb ces thiaj ev tau ib leeg ob lauj kaub txhuv, ib leeg ob lauj kaub txhuv tuaj ces thiaj li tuaj tos peb ces thiaj li tias, Mus xwb nawb, tsis nyob lawm nawb. Cov neeg sawv daws los luaj coob heev lawm, tsis nyob lawm, kav tsij mus. No mus luaj los tej nom tej tswv lawv kuj tsis ua phem npaum li cas thiab, kav tsij los mus xwb no ces peb thiaj li ua siab nrog peb tus hlob ntawd nkawd rov qab los ces peb thiaj los mus luaj. Peb los mus luaj ces thaum ntawd Nyab Laj twb tuaj nyob rau hauv lub niag hav Naj Yees lawm. Nyab Laj twb tuaj nyob coob coob hauv ces tib co Viaj Nam hais lus mas dib daub dib daim nkaus xwb yeej tsis paub li ces peb txawm los mus luaj rau hauv lub niag hav Naj Yees hauv ces peb los mus pw tau ib hmos hauv ces Nyab Laj los hais rau, muaj tus puav nyuag Hmoob thiab ces cov niag Hmoob thiaj los hais rau peb hais tias kom hmo ntawd kav tsij pw, pw hmo ntawd es nim no lawv coj ib co coob coob los tim Poom Mub los thiab. Coj ib co los tim Poom Mub av liab sab tid los thiab es los rau nraum lub niag zos Liaj Qhua nraud es lawv yuav coj peb mus rau nraud. Coj peb mus rau nraud tso, cov tid los thiab ces peb sawv daws mam li los mus rau Tiaj Nyuj Qus ces hmo ntawd peb los pw ib hmos ces tag kis ces peb thiaj li mus. Ces tag kis ces lawv muab peb khoo, muab tso ob peb tug niag thab ham nrog peb mus ces coj peb mus txog nraum lub niag hav Naj Yees ces nraum lub niag uas Liaj Qhua, lub Liaj Qhua Poom Mub nraud ces peb thiaj mus pw, peb mus xub mus txog ces peb mus txog thaum hnub qaij ces tsaus ntuj ces lawv muab khoo tau, lawv coj tau ib co niag Hmoob coob coob los tim Poom Mub av liab los thiab lauj, ces coj los nrog peb pw hauv lub niag zos Liaj Qhua hauv ces no hnub ntawd peb mus txog tav su xwb ces cov niag Nyab Laj yeej hais tias tej me Hmoob Liaj Qhua ntawd ces ua tau tej niag daim nplej daj rhuv, ua tau tej niag daim nplej daj rhuv siav siav kawg ces Nyab Laj kom sawv daws mus hlais nplej. Ces sawv daws thiaj mus hlais nplej los ces Hmoob khiav Hmoob tag ces me yiav thawj tsheb txawb pawg lug. Tus muaj yiav thawj tsheb ces nws yeej nyob nws hauv qhov txos, tus me tsis muaj ces thiaj tsis muaj xwb ces sawv daws mus hlais nplej coj los kib ces coj los kib ces coj los tuav ces thaum ntawd mam li laib mov nplej noj, mam li laib mov nplej noj ntuj, txom nyem tsis txom nyem mas mus noj phem phem, thaum ntawd mam li los ua me mov nplej, mam noj me mov nplej ces txawm tsis muaj dab tsi ntxuag los zoo nkaus yeej qab li qab xwb. Ces peb thiaj li los mus nyob rau, lawv thiaj muab peb xa los mus rau no Tiaj Nyuj Qus ces peb thiaj li los nyob rau Tiaj Nyuj Qus ces peb nyob nyob tau ib nyuag tog xyoo npaum ces no peb los mus txog Tiaj Nyuj Qus ces sawv daws tshaib tshaib plab ces lawv hais tias tshaib tshaib plab es kom no sawv daws mus hlais nplej puag tom dej Zeb Ho. Mus hlais nplej tom dej Zeb Ho coj los noj no ces peb thiaj li mus hlais nplej rau puag tom dej Zeb Ho ces coob coob neeg mus hlais nplej coob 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 mas yeej npaum nkaus li mus ua rog mus dab tsi xwb ces peb mus txog tod, peb mus hlais nplej ces Hmoob khiav tag, cov me Hmoob dej Zeb Ho tod khiav tag ces lawv mus tso ib lub pas ntses tod mas ntses mas coob tiag, ntses coob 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 ho ntses loj loj, ntses pom nais loj loj kawg ces peb mus hlais nplej tod dej Zeb Ho tod mas thaum ntawd yus niag me nyuam ntxhais ncem ncua, me nyuam yaus xwb mas yus tsis paub mus nrhiav ub nrhiav no, yus tsis paub mus nkag qhov tsua mas yus tsis laib dab tsi li ho. Cov me txiv neej los puas yog cov poj niam laus mas lawv tau luag mas lawv mus nkag qhov tsua, lawv mus tim tej me taw tsua tej mas ntuj, lawv mus khaws Hmoob tej me twj taig, Mus khaws tau Hmoob tej me twj taig diav, tej me lauj kaub, tej me pam vov pam pua, daim twg tshiab ces lawv yuav, daim twg qub ces lawv pov tseg. Lawv khaws tau lauj kaub tais diav ntau ntau rau lawv kawg, tiam sis yus niag me nyuam yaus ces no yus tsis paub pais nrwb ces yus tsis laib dab tsi li. Ces peb mus hlais hlais tau ib leeg ib nyuag qhov ib leeg nyuag qhov nplej ces coob heev ces kuj tsis laib ntau thiab, ib leeg ib nyuag qhov coj los noj ces peb noj noj tag ces peb hlais nplej tas ces peb nyob nyob txog lub me caij luaj teb, txog lub me caij luaj teb ces lawv thiaj li hais tias kom peb los mus nyob rau, lawv yuav muab peb xa los mus nyob rau nram lub me zos Thoob Khu nram, tom Thoob Khu tod ces lawv thiaj muab peb xa los mus nyob rau tod ces peb thiaj los mus nyob nyob tod ces peb thiaj li ho rov qab mus ua noj ua haus rau tom no peb lub me zos qub zog Phav A Laus. Peb thiaj rov qab mus ua noj ua haus rau tom peb lub me qub zog Phav A Laus ces peb thiaj li mus ua ua noj, peb mus ua tau ib cim me pob kws, ib cim me nplej rau tom Phav A Laus tod. Txom nyem tiag tiag, thaum ntawd mas tshaib tshaib plab, lub me caij luaj teb tshaib tshaib plab mas niam tsis pom qab muab dab tsi noj, lawv niam faib txhuv los lawv niam faib me aiv los faib me me aiv. Tej nom tej tswv muab txhuv tuaj txhawb liam ces lawv tuaj faib me me aiv xwb ces lawv faib ib tug neeg no ib ob nyuag kis lus, ces yus tsawg leej ces yus laib tsawg kis lus xwb ces mov tsis txaus noj. Ntuj, peb niam los mus nyob rau tod mas kuv txiv mas kuv txiv niam khwv khwv tug mas kuv niam lawv los muaj tej me yau tseem yau yau thiab tsis tas li lawv los yog muab hais los mas yus tej niam lawv cov niam yav ntuj thaum ub nthaud mas lawv tsis muaj peev xwm ib qho li thiab. Ces tsis paub nrhiav noj li thiab ces nim tau kuv txiv li tau kuv txiv xwb ces kuv txiv mas mus khawb qos rau peb noj, mus khawb qos los xyaw mov rau peb noj. Ces kuv txiv yeej mus khawb cov, tej laus hu ua no, cov qos daj, ib txhia hu qos daj, ib txhia hu qos zaj, ib txhia hu qos hav zoov. Tab sis cov qos daj no mas nws txoj hmab pluav pluav ua plaub fab, ho cov qos hav zoov ces txoj hmab kheej kheej. Ces kuv txiv mus khawb tej ntawd los rau peb noj ces kuv txiv niam mus khawb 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 khawb, niam mus khawb ib hnub es laib ib kawg. Mus khawb ces coj los ces muab coj los faus av cia ces kav noj peb plaub hnub, ob hnub peb hnub. Ces thaum twg tag ces kuv txiv rov qab mus khawb lauj. Kuv txiv niam ntim su ces mus khawb ib hnub ces laib ib kawg ces coj los faus av cia ces ho kav noj peb plaub hnub, xyaw mov me me mov rau thiab ces noj kav noj peb plaub hnub. Cov me phooj ywg, sim neej no yog yus niam muab xav txog yus txiv txoj me kev nrhiav noj nrhiav haus ntawd cas yuav hlub tshaj plaws. Tam no yus txiv niam tsis muaj txoj me sia nyob es nws niam tsis muaj txoj sia nyob lawm los yus niam xav txog nws txoj me kev nrhiav noj nrhiav haus, yus mas hlub hlub tsis txawj tag os. Peb niam nyob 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 ntawd, peb niam los no, niam noj me qos, noj me nplooj xyoob nplooj ntoo, peb los ua tau ib cim teb rau tom lub me zos Pham A Laus tod ces kuv pog ho tuag lauj. Cov me pob kws tab tom daj plhaub zom zaws ces kuv pog tuag ces muab kuv pog pov tseg tag lauj. Ces peb ho, peb thiaj li noj cim me peb caug ntawd tag ces no cov me Hmoob mus om no khiav khiav pais Thaib ces Kuv niam cov me dab laug khiav mus Thaib tag ces tshuav ib tug dab laug laus laus nyob Moos Om no ces peb thiaj li hais tias peb yuav tuaj nrog dab laug noj peb caug ces peb mam thiaj tuaj nrog dab laug noj peb caug ces peb thiaj li ua siab tsis mus ces peb thiaj li ua siab tuaj nrog dab laug lawv nyob tom no ces thiaj tso kuv txiv rov qab mus ev peb tej me khoom xwb. Thaum ntawd los yeej txom txom nyem yeej tsis muaj dab tsi kiag thiab ces no tsuas yog me pam pua, me lauj kaub tais diav, me pam vov pam pua qhov nyuag me ntsis me ntsis xwb ces lub niag tsev los lub niag tsev nqeeb, lub niag tsev xov nruab xwb thiab ces cia li muab tso pov tseg ces cia li kaw rooj cia ces kuv txiv cia li ev tej nyuag khoom qho me ntsis ntawd los xwb ces peb cia li los nyob rau ntawm Moos Om no xwb. Coom kuaj yus loj ces yus ua neej ntawm Moos Om no ces yus laus rau no ces cia li los nyob nyob laus nkoos rau ntawm lub niag Moos Om no xwb. Yus yeej mus tsis tau qhov twg li os cov me phooj ywg. Tsam no ces no yus txiv lawv niam dua lawv toj tag ces tsam no twb ho yuav txog yus ntu thiab los yus yeej tseem mus tsis tau qhov twg li, yus yeej tseem zov rawv lub me Moos Om no thiab. No kuv zaj me neej neeg sab sij huam ces kuv muab hais los xaus li no. Peb lam sib caum sib caum es leej twg xav mloog los kuj ho mloog, ho tsis xav mloog los ho muab sib tauj pais os, kuv yeej tsis xav li cas li. Yog tus twg ho nyuam qhuav tuaj tshiab tshiab no los ho pab nias kab me ntawv liab liab rau kuv thiab os. Es nej caum kuv los kuv yuav caum nej thiab, nej txhawb nqa kuv los kuv yuav txhawb nqa nej thiab os mog. Es sawv daws sib pab sib txhawb sib nqa mus no peb ua thiaj li tau ua phooj ua ywg thiaj tau sib pom hauv tus me YouTube no xwb os. Ib leeg nyob ib rooj ntuj ib leeg nyob ib rab teb, yog tsis tawm hauv tus me YouTube no ces peb yeej tsis sib pom li os nawb. Kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nyob saum huab saum cua sawv daws os.